Oni koji vole sport. Ovo je super stvar Oni koji samo spavaju. Oni koji ne vide kraj u ovom ludilu. Ljudi, kad će više kraja ovom ludilu, ne mogu više! I buraziri moji, dobrodošli na još jedan video Gloria Berger, pa di si buraz moj, šta maj, jel te dirako, Razbit ću ih buraz moj maskicom. Buraz moj, jer je mobitel preskup. Uglavnom, buraziri moji, šta radimo u današnjem videu? U današnjem videu, čisto da vas malo nasmijem, pokazat ću vam tipove ljudi u karanteni, u samoizolaciji. Snimili smo tipove ljudi za vrijeme koronavirusa, obavezno pogledajte taj video, a sada pokazujem tipove ljudi koji su sada u karanteni ili samoizolaciji, to je svi mi. Ne smijemo van, tebra znači ne ide. Obavezno na ovom videu skupite 10.000 lajkova, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazara i uključite ovo zvonce da primite obavijest svaki put kada izbacim novi video, to je svaki dan u 12 sati. Uživajte! Skr. Oni koji broje dane u karanteni. I danas je drugi dan u karanteni. Drugi dan u karanteni. I danas je peti dan u karanteni. Peti dan u karanteni. Dobro jutro, kako se osjećaš 25. dan u karanteni, stari moj? Ali mislim dobro, ko broj? Ajde da vidimo šta malo ima na vijestima. Ipak je 40. dan u karanteni. Dobro jutro. Ajmo, 60. dan u karanteni. Oni koji ne vide kraj u ovom ludilu. Ljudi, kad će više kraja u ovom ludilu, ne mogu više! Ne mogu, pričam sa zidom, pričam sa dlanom, pričam sa nogom, ne mogu više! Nemam više ni dezinfekcije, ne, kad će kraj u ovom ludilu, jel ide kraj, jel hoće li doći kraj? 2020, me čuješ? Evo ti ga! Oni koji piju. Ljudi, alkohol ubija sve. Muzika, ajmo karantena, party! Tuc. Ajde, što sjedite, spavate cijeli dan, ljudi! Ne moramo ići na posao, idemo se napiti svaki dan. Evo, ide maska, ljudi, na party ne smijete bez maske, Oni koji samo spavaju. Oni koji snimaju tiktokove. Brzo! 1, 2, 3, I'm a savage! Classy, reši, seci! Oni koji gledaju tiktokove. Burazeri. I došli na još jedan video Gloria Berger. Šta? Oni koji vole sport. Ovo je super stvar da napravimo trening doma. I 1, i 2. Sad dižete daljinski, zato što doma možete koristiti daljinski umjesto utega. Sve se da napraviti. 3, 4, 5. Ajmo sad malo trčanje na mjestu, pošto ne možemo izaći iz kuće. Sada malo rastezanja. Oni koji stalno jedu. Debro, da li si ti normalan? Što treniraš toliko? Sjedi, jedi. Dodaj malo luka, to je dobro. I češnjaka dobro je malo. Za imunitet. Oni koji stalno čiste. Joj, sad ću napokon sve stići oprat. Malo ovo. Napokon, ljudi, neka su došli ti dani da mi obavimo sve što prije nismo mogli. Sve, zidove, stropove, pod. Mogli smo maknut pločice, oprat ono ispod poda i opet zalijepit pločice. Ko je za? Ivanka, moraš biti za. Oni koji gledaju kroz prozor. Bilo je lepo, samo što ovo vani mi nismo cijenili. Oni koji su počeli pričati sami sa sobom. Što će sad napraviti u seriji? Šta? Isuse, jesi vidjela ovo? Vidjela sam. Joj da bar završe zajedno. Nemoj ju ostaviti. Rekla sam da ju ne ostaviš. Mene ovdje nitko ne sluša, ovi glumci to nisu normalni ljudi. Jel vidite? Vidim ja. Dovoljno je da ja vidim. Čula sam za dobre igrice, da. Oni koji gledaju sve samo pozitivno. Bok ljudi, dobrodošli na naš jedan story na Instagramu. Morate uvijek sve gledati pozitivno. Sad imate više vremena fokusirati se na sebe, gledati na svoju njegu kože, gledati i općenito na svoje samopouzdanje, na svoj karakter. Napokon imate vremena sebe upoznati, provoditi vrijeme s obitelji, sve to zajedno. Širite samo ljubav i volim vas. Oni negativni. Evo i ovaj Instagram što sam svaki dan tu. Ovo je katastrofa. 2020, znači ako preživimo, što 100% nećemo, ali ako preživimo doček nove 2002.
Ja mislim da ću se ubiti od alkohola definitivno. Trebala sam se zapravo prije ubiti od alkohola, tako da ovo ne doživim. Mi ćemo se i na kraju umrijeti, samo čekamo za zombi apokalipsu i to je to. I to je bilo to za ovaj video, obavezno zakucite 10.000 lajkova, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazera i uključite ovo zvonce dole da primite obavijest svaki put kad izbacim novi video, to je svaki dan u 12 sati i vidimo se sutra. Skr, skr!